Otra vez en la calle, otra vez en bici, hoy otra vez arriba de la mountain bike. La mañana es hermosa, así que vamos a buscar unos buenos caminos y un lindo lugar para divertirnos y pedalear un rato. Vamos a ver qué sale. Bueno, cuando aquella vez era re invierno acá. Sí. Una humedad, una cosa así buenísima. Ya vamos a volver ahora en invierno porque esto... Ah, bueno. Esta sí, este enfoque y esta... Otro país, ¿no? Te cambia todo, boludo. Para mí empenar acá, tirar a fondo, está buenísimo. Sí. Poquito. Escuchá como nada, no te puedo creer. Que suene así. Escuchá, yo ando con esta poronga que tiene un eslago, boludo, el piñón. Sí, pero escuchá cómo suena, boludo. Está bien, no hay drama, no hay drama. ¿Eh? Todo está seco, los ríos están todos secos, no sé qué onda, boludo. Está todo mal, boludo. Sí, ¿te mandamos? Está buenísimo. Corta coco. Está como crecido, ¿no? ¿Eh? Sí. No, fuck. Minuto. Aguanta un toque. Se pone chivo este. Dale, ortiga. Se fue. Sí, sí.
buena, chinito. De haber sabido me resultaba. Igual es pizza. Es pizzería igual. Aparte así, re pana, panadero. Hasta acá llegamos por hoy. Fue siempre en este lugar es un placer andar, la verdad que es hermoso, el día estuvo bien lindo, así que esperemos que salga algo bueno y nos veremos la próxima arriba de cualquier bici.